Ég heiti Björn Jörgen Sigurbjörnsson og fyrrum bóndi á Hlíð á Skaga. Ég átti gamlan bíl og svo var útvarpið í honum steindautt og ég hamast hálfan dag í að reyna að gera við það og það tókst ekki. Segi ég kúnum frá þessu og þau tóku nú vel í að líta á bílinn. Rölt í hægun sínum og röðuði sig kringum hann alveg kýr við kýr. Og ég horfði á þetta og svo var það hún Lukka, hún staðnæmdist við loftnetið sem var aftan á bílnum og horfði vel á það og svo sér hún hvað að og fyrir að velta stönginni til hægri og vinstri alveg og komst í stöð og gerði þetta hraðar og hraðar. Svona 10 sinnum í hvor áttina. Og svo röltu þeir rólega til beitar. Síðan fór ég og prófa útvarpið. 100% kom með lag. Það kynnar vissu hvað þurfti. Já. Kanntu fleiri slíka sögur? Ekki eins og þetta, nei. Nei, en svona. Það lét kýr. Hún var bara búin að ganga með 6 mánuði, 3 mánuðir eftir. Og kálfurinn, hann var svona hálf, já, hann hélt ekki haus, var rétt við lífsmarki. Og ég hélt að myndi bara deyja fljótlega. Lagði hann út af veggnum í jötunni. Og svo kem ég til þess að gá að kunni, ekki kálfinum. Hélt að hann var nú dauður. En þá var hann búinn að reisa hausinn og skríða smá spotta. Og það var sko ekki nein mjólk í kunni að hún var ekki tilbúin, ekki búin að gera sér til. Og hún vildi ekki líta við kálfina. Ég hef aldrei séð hann að sókjast, eins og þessi kálfur. Og ég átti sko engan brott og hringdi ég í Árni á Steinarstöðum og fór upp á Steinarstöðum og hún gaf mér flösku af brotti. Svo fór ég heim og sagði þetta þýða þetta og gaf kálfinum, hann tók við þessu og hann lifnaði við og fekk nafnið Tumi. Fekk nafnið Tumi? Já. Þumall, eða hvað? Tumi og hann var svo skemmtilegur og fjörugur, hann var bara laus í fjósinu. Hann var svo lítill og hann var bara 8 kíló. Venjulega kálfur er 24 kíló. Og fólk kom með að segja dýralæknir til að skoða sjá hann. Stakkaði svolítið, þá fór ég vona að fara út og hann hljóp ekkert í burtu. Og svo lagði hann að skilja nafni sitt og ég kallaði Tumi og þá kom hann alltaf. Og svo var hann bara þarfanaut og risastóru nauti og úti þá var ekki hægt að reka hann. Hann stoppaði og sneri sér að mér. Hann reyndi aldrei að stanga mig. Og svo labbaði hann eins og hundur og eftir mér. Ekki fyrir framan mig. Það vildi hann ekki. Það margt skemmtilegt með dýrin. Ég hef stundum sagt að mér finnst svo rangt að tala um skynlaus og skekk. Það vantar svo mikið á það. Það alveg ekki aldeilis að ég sko skynur. Eru greindri en ég. Ég segi það nú ekki, það við það annað. Það stundum þannig.